Etu ami khan bosti jai ase, aro bosti jai kena dikhabo ki kam ase. Aro etu moi khan adha rasta te ase, moi dikhabo. Etu ase moi la kokai, tai la nam ase Shikto. Aro etu ase, etu moi la bhabi ase, tai la maiki ase, moi la bhabi. Asli. Moi khan etia tu adha rasta te ahi jaise. Abare. Purana Bazar te iman jam. Traffic bishi ase. Etu hoile ajikali traffic bishi jam hoi aro bishi dukh bi pai jai. Sabi, iman jam hoi. Dimapur te enika jam hoi kena iman dukh pai jai ami khan. Baby. Good morning, Binu. Good morning. Hui. Yeah. Oh, slow. Why so fast, huh? Hello, Magolan Sale. Yeah. Yeah. Bishi Friday la 4 Mile bazar la ase la. Maybe. Oi. Chota bole de. Kushe chutney chikala. Ki hoile bi haibo lage koa pura. Hello. Oi. Lebe chana. Rasta to. Rasta beya. Dusra beya nohoile bi aro main Oising na. Oising to inni bi jabole hobo. Monday te banabo lagibo. Ekbar jabo, banabo lagibo. Ki la gari hoile bi eneka hoi jai. Last time moi gari duita loi jaise. Taratari. Aga so aga. Wow. Saman rakhi di kena. Ami ke to bolo. Oh, ifale ase na apni khan? Ghor to punchi jaise. Rasta na ina ase no. Man aso na to ifale ase rasta. Da to sob manu ni ifale para ina jabole rasta banai ase. Oh, ifale nohoi. Ifale bi ahibo pare, tate. Oh, rasta banaise naki? Na, na, na. Apni yate ahise na nai? Oh, December te kiba thakise na meeting? Bosti punchise ami khan. Christmas. Etia bosti punchise, baby. Etu piche te aha nai to moi. Etu ami la ghor ase etu. Etu. Upai nai, tina para darwaza banai dise. Eh, moi bi. Ajikali ene emergency na. Oh, moi bi tina para kuri kena ase. Tina, tina. Patla bas kati ase. Patla bas kati ase, moikhan church karne, church laga dhan khan aro saman khan rakhibo karne. Banabole sob laga katise, etu para nai toh. Kati ase. To yate moi la sathi khan, aro youths khan, baba kunba enika kurina moikhan ekelogte ahi kena kati ase. Etia toh patla bas dhori kena. Aro etia toh moikhan toh uthai kena loi jai ase. Etu first time, first uthai ase. Aro moikhan dhuri kena berai berai kena bishi dukh pai jaise toh etia adha rasta te rest kuri ase. Rest kura time te moi age ahi jaise toh age ahi kena takhan ke rukhi ase. Second trip. Ka. Age te dui bar uthaise hoile bi kamti hoi jai kena etia aro tin bar. Tin bar bi loi kena jai ase. Ami khan la bosti te ami khan tu enika kam kure tu he. Aro etia ami khan tu church laga khuri kati ase. To kunba tu tate phale, uphale, moikhan patla bas uthai kena loi kena jai kena dise to tate kam kuri ase. Ami khan tu yate khuri kati ase. Etu ase khuri katia la party khan tu. Aro etu ase moi aro bhai ekjun, moi duijun mili kena kati ase aro etia tu. Aro etu khan ase, takhan dada khan ase, aro bhai khan ase, takhan phatai di ase. Kunba kati ase, kunba phatai ase, enika kurina moikhan bi kam jaldi khatam kuribole bishi koshish kuri ase. Aro bishi dukh pai thakibo, bishi tense. Aro etia toh ami khan tu ghor banabole laga banai ase. Aro aji tu second day ase. Moikhan tu kheti kam para kheti dikhabole ami khan ke loi jai ase. To loi ja thaka time te rasta te ama baba khan, youth khan, sob manu tu nahoi, hoile bi moikhan mili kena jai kena mati kut phale ase, kinika ase etu sabole ami khan tu jai ase. Aro aji la video tu yate para hi khatam hoi jabo. Bishi thanks, thank you so much for watching my video. Aro bhal bhal tu ahi thakibo, etu karne morom para like kuri dibi, share kuri dibi, aro subscribe kuri dibi.